Hello guys, assalamu alaikum. Keén asó onora bekkín? Acá gorí onora bekkín bála asón. Tó onorallá areggúa video loi aiyí, ze video gán e afagor babote. Guys, onora e afagore sinó né? Onorare ekkán agottú video dahái, tarfore sinibá. Onora e video gán soón. আসসালামু আলাইকুম, আমি একজন রোহিঙ্গা, আমি বর্তমানে কানাডায় থাকি। আমি জানি না, আমি অনেক ছোট এই কথাগুলো বলার জন্য, তারপরে আমি বলতে চাই বাংলাদেশের প্রধান উপদেষ্টা ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস স্যারের উদ্দেশ্যে, যদি আপনার মতো একজন ডক্টর মোহাম্মদ ইউনূস স্যার আমাদের থাকতো, তাহলে আজকে আমাদের অস্ত্র নিয়ে পাহাড়ে নামতে হতো না। Guys, onora video gán saiyón né? Tó video gán saiyón de hámaká e afagore sini félaiyon. E afaga ehón táke de Canada. E afar ID r nam óilde 144 Ayesha. Guys, onora eilla hoi marile hámaká TikTok or modde ID gán faiba. Guys, e afa ekkán aijja ekkán video tuille. Beca beci bura bura hotá hoiye. Hare hoiye yián tó añí hoit no fari, lekin zare hoiye tará kintu what lagi giyói. So guys, beca beci bura bura hotá hoiye. Tó solon añára video gán ekka fúni aiyí. Tó oneyo soón, añíyo sai, añára bekkúne ekku fúañti sai. Assalamu alaikum. Tuáñrare ekkán hotá share goittám. Ki hoó de, háñsani hoiye. Mani, entai jobalani, tuáñra video share goille, tuáñra añár photo zin asé bekkíle nombor añí, alhamdulillah, good looking, good looking. Allah diye de body sody bana ke de diye Allah ne. Tuáñra dhíla fuñcira na bana, tuáñra dhíla foñsa na bana, tuáñra dhíla fenni alaya na bana, tuáñra dhíla zulani alaya na bana. Héñça sudi, ze héñça sudi ókkol, tuáñrare beci gail no dito sai. Dorcók ókkol, tuáñrare hoóide zeduggún añár video soó, eçé tinnán foñsa héñça loiyóre, añár loiyóre mata bula hom óiye. Mata bula hom óiye bolte, ítara añáre beri, ítarar baf dada añáre fona foraiyé fán, ebba hán na sunoile, email gán fori de, WhatsApp gán fori de, ekkán message liki de, cócco meng gore. Tin attú cóiton mon no hoó. Goríyo di, tarfore ó dode fisóttu ó dode bonnaiyo gorí. Tíanolla buli zettót gorí diyóre cúkuriya nái, ítarare block di félai. Zettót block di félai, zettót no matir, héñça sudi, ze héñça sudi aini ne, añár fisé laiggé. Añár ekkán sóbi somehow attú share ói giyé goi, I'm looking so pretty and so hot. Buijjó né? Toi sóbi en no loi ítara thaijje de, añáre no sóbi en no share goríle mottor, en no loi video banaile mottor, añí fosi zaim ben thaijje de. Ó héñça sudi, ze héñça sudi ókkol, foñsa héñçani ókkol, masudar ze masudi ókkol, tuáñra tiní zon fúañti ai. Uggúa uggúa marin de, fodonot doni eli zaibou goi, bassudani, zi bassudani ókkol. Fake ID banai tuáñrar beçain dóra ta, ar zonoré hone hoóñtte gail dil, híin añár sóbi mare buá gara dika saror. Héñça sudi zen héñçan tákile, héñça eddur héñça mola cúddo bafor zonom óile, añár muúntu aiyóre samne samne gorí gecé na, aiyó de tasi de noni. Héñça sudi, ze héñça sudi ókkole, fundangor boin ókkol, fundang ókkol, talufura ókkol, masuda ókkol, e masudar fuain masuda ókkol, tuáñrar biçain dór kase oli no faro, tuáñrar kala no solor. Añár loi ere bazi to mone hoile muntu muntu así na, masuda ókkol, masuda zen, héñça sudi zen, tuáñrar dhíla añí giya banai baade, fake ID banai baade, añár sóbi diyóre gail no di añí. Añáttu takot ennan asé, muúntu aile uggúa uggúa maribálla sudani zen tuáñrare. Añár muúntu así na, ene Dhaka asé de noni, gorom mare así na. Gorom mare así na, online mare, TikTok mare, añár sóbi ekkán di baade ar zonor gail hodún gola dile añí duk faiyum niki? Añí duk no faiyum. Héçan kala nái, héçan kala nái, cúddo bafe sudiyóre zonom no de, Mogottu sudiyóre loi de falla, raitor andár mare, haindar mare sudiyóre zonom de de falla, tuáñrare masudar zi masudi ókkol. E mora bafor loi sudoni ókkol, bassudani zi bassudani ókkol, nizor ziyór zamair loi sudoni ókkol, beçare fosaiya hoiyóre lati maroni ókkol, héñça sudi, ze héñça sudi ókkol, neka badi badi beçare fosaiya, toré ki lati maro menkon, tuáñra niki gonde cet goloni ókkol, hát cet goloni ókkol, cet goloni ókkol, bada goloni ókkol, masudar zi ain. Héñça sudi, ze héñça sudi ókkol. Hé, añár video zeduggúne sai, eduggúnore hoóidde, tuáñralla añálla honó problem nái. E héñça sudi zain de, añáre faile motor yángan gorí de, yángan gorí de, yángan gorí de. Gorí di baade tar badda de, añáre fona fare eman. Gorí di baade ó nam nái, ó dode ekki gorí fiddilo motor. Giya, banai gore. To banai gorí di hínore block di féla no foribó. Ó ma, ítarare block kala di. Añár sóbi loiyóre ar zonor gail hodún gola di baade fake ID banai banaiyóre eçé agagura der. Ó héñça sudi, ze héñça sudi ókkol, tuáñra fake ID banaiyóre zudi añáre zudi agagura gail ó do, añáre zine sine, íine añáre sine. Ziínottú añáre lage, íine añáre kol mare. Ziínottú, ziínore aññí modot gorí aiccí, íine aijjó añáre appreciate goré. Tuáñrar dhíla kutti noó, tuáñrar dhíla foñsani ókkol noó. Eduggún gorí di baade, ofisor manúic loi edde ducmoni ói baade tuáñralla buli, ekki gorí óra, Honó oijjá sára añár bonnai goró. Bonnai goró de tálla tuáñrare aññí bolok di félai diri. Tuáñrare aññí firi mane modot gorí di bonnai fúnitam né. Héñça sudi, ze héñça sudi ókkol, ecet goloni ókkol, himmot nái. Cúddo bafe sudi zonom no de tuáñrare. Cúddo bafe sudi óre zonom dile muúntu aibá de ki ure dola óga aice na. Héddur héñçan tákile, héñça sudi, ze héñça sudi ókkol, ema sudi ókkol, fundang ókkol, biçain loi raitta manúic cúndor gorí táki no fare falla, ma sudi, ma sudi ókkol, etalla biçain dor, ba sudi ókkol. E corom no lage ma sudi ókkol tuáñrattú? Maiyafuain loi bazi táis de, e fundang ókkol, ma sudi ókkol. Ma sudar fuain ma sudi ókkol. Eddur himmot tákile muúntu aibá de dola óga aice na, Dhaka así de noni? Dhaka así de noni? Tiní zon dola ói arai. Sodá no goróni, tiní zon dola ói arai. Funciçani, fosani, fettoni, tiní zon ai. Funciça héñça ókkol. Tuáñrattú de nái, añárar dhíla bodi. Maincóre daháiballa, sóbi mariballa, tuáñra de no zano style, tuáñra de tuáñrar bafmaye no cíka, tuáñrare tuáñrar bafmaye guru sora diye, feni tela diye, maincór moris baça diye, moris baçoni ókkol. Héñça sudi, ze héñça sudi ókkol. E ma sudi, ze ma sudi ókkol. Añára aidi dhíla gorí sóbi ekké mariyére, zeto goríba gor. Aisha, Aisha, Aishare bekkúne siné. Héñça sudi, ze héñça sudi ókkol. Tuáñrare zodi ó bazi zodi muúntu muúntu aibá de ki dola óiti. Nakor bedde dui tuli ditam ma sudi ókkol tuáñrare aññí. Héñça sudi, ze héñça sudi ókkol. Corom no lage? Tuáñrar bafdade añáre thiañ di fona forail de. Firi sarbis no diro na, corom no lage? Sóbi deri giyé de ma sudajji en. Yangin ki gorí de, yangin ki corom no lage? Addada baddada to ahol nai. Héñça sudajji en. Guys, onora video gán saibá na afagor. Afaye nizore nize video ma dabi gore de beci bodro, beci educated ar beci beautiful. Aró dabi gore beci, mane aññí onorare ar no hoiyum, onora to video gán fúinnon. To guys, bodro, beautiful, ijjot ola maiyafua, video gán saiyóne onora to buziyon goi, ibá hon dóronor maiyafua de ar hoddúror maiyafua de yián. To guys, onora bisar goron, ibá Rohingya, ibá Rohingyalla haz gore, ibá Rohingyalla mate, Rohingya ekkán musibot foijje, Rohingyar uggwá leader musibot foijje, yíanolla Bangladecor government one bera sura ekkán video tulle yián to onora dekkon. To guys, Rohingya community lla haz gore de uggwá maiyafua, eilla eilla online ot zaine zodi hotá hoódde tákile, onora nizora hon, ibá hon character or manúic. To guys, aññí ar beci kissú hoitó no sair, onora bisar goron, onora comment goron, e maiyafua gán hon dóronor de yián. Guys, zodi uggwá bála ódde tákile, zodi uggwá bála maiyafua ódde tákile, 1000 zone ibáre negative hoi faribó de, kintu íbaye ulta zuab di no faribó, zodi íba zodi gom maiyafua, zodi íba zodi community lla haz gore de eilla maiyafua óiye de óite gile. To guys, aññí ar beci kissú hoitó no sair, onora zodi video zodi bála lage de like, comment, share goron, ar face tákiba, aññí video anat tákim, onora bekkún lage fon fan. To guys, eddur video sain de hola dilotti cukuriya. Assalamu alaikum.